Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕхсӕн базарадон экономикон ахастытӕ райтынг кӕнын. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты радон сессийы. Посвящение в студенты. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд ӕрвылазон студентон бӕрӕгбон. Хорз лӕвар фӕсивӕдӕн. Фыссӕг Гатыгкоты Эдуарды хъӕппӕрисӕй Брили хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арӕзт ӕрцыд спортивон зал. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты ӕхсӕн базарадон экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕнын. Парламенты сессийы боны фӕткмӕ иумиагӕй хаст ӕрцыд ӕртӕ фарсты. Се ппӕт дӕр депутатты рдыгӕй нымад ӕрцыдысты растыл. Сессийы куысты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй уынӕуацхӕссӕг Уттаты Аленӕ ӕрмӕг. Райдиан уал президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ цалдӕр депутаты хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Уый фӕстӕ депутаттӕ боны фӕткмӕ рахастой ӕртӕ фарсты. Фыццаг фарст уыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты хсӕн базарадон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕныны фӕдыл законыпроект. Законопроектыл ӕрдзырдтой президиумы ӕмӕ хаст ӕрцыд парламенты радон сессимӕ. Ацы законопроект фадат дӕтты нӕ бӕстӕ ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕхсӕн базарадон-экономикон ахастытӕ райтынг ӕмӕ сфидар кӕнынӕн. Один из пунктов гласит, что таможенные пошлины будут снижаться на 75%. То есть те товары, которые произведены. Есть еще пару позиций в этом соглашении, которые заслуживают внимания. И так как в этом соглашении есть еще, как говорится, иные правила, которые предусматривает российское законодательство, то нам с вами сегодня нужно будет ратифицировать это соглашение, что президент его потом подписал и опубликовал. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, законы проект нӕ республикӕйӕн у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ экономикон ӕгъдауӕй у пайда. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц цалдӕр куыстуаты бакӕнын, кӕцытӕ Сириаг республикӕмӕ ласдзысты арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, стӕй ӕндӕр базайрӕгтӕ дӕр, банысан кодта Гасситы Петр. Фарст парламенты депутаттӕ банымадтой растыл. Хочу напомнить о том, что Сирийская Арабская Республика для восстановления своей территории, разрушенных после многолетней войны с международным терроризмом, допустила только некоторые страны, в частности Республику Южная Осетия. Поэтому этим правом нам нужно воспользоваться, потому что это также будет толчок для нашего экономического развития и значит, принесет пользу всем гражданам Республики Южная Осетия. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд 2011 азы паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы законы проект ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уый тыххӕй ӕмӕ ныридӕгӕн бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ 15 ноябры уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕнудӕсӕм рабадт, кӕцыйы рӕстӕджы ист ӕрцыдысты ног уынаффӕтӕ ӕмӕ домынц, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй хаст ӕрцӕуой паддзахадон бюджетмӕ. По решению межправкомиссии сумма по инвестиционной программе в размере 693 миллиона 600 сокращается в этом году и переносится на следующий год. То есть в рамках инвестпрограммы 18-19 год сумма не теряется, просто с этого года она переносится на следующий год. Это то, что касается минуса, сокращения. Увеличение произведено по финансовой помощи на соцэкоразвитие, в частности, на подготовку и проведение мероприятий по десятилетию признания независимости Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Дополнительно бюджету выделено 100 миллионов рублей. Вот два вот этих больших, так сказать, значимых мероприятия, они отражены в бюджете. Ацы фарсты фӕдыл иу депутат фӕхӕцыд йӕхиуыл, иннӕтӕ законы проект банымадтой растыл. Ӕртыккаг фарста уыд Хуссар Ирыстоны хъалонты фӕдыл кодексы дыккаг хайы архайды фӕдыл законы фыццӕгӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законы проект. Ацы фарст дӕр парламенты депутаттӕ банымадтой растыл. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Ӕрдзырдтой университеты сырӕзты историйыл, ӕппӕт ӕвӕрццаг ивӕндзинӕдтыл, стӕй студенты цард ӕмӕ ахуырыл. Нӕ паддзахадон университеты банысан кодтой студентон бӕрӕгбон. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта фӕсивӕдӕн, загъта сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сын цытджын ӕгъдауӕй радта студенты бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Посвящение студенты ахӕм ӕрвылазон студентон бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Фыццаг курсонтӕ сӕ бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой республикӕйы къухдариуӕгады нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ студентты цард ӕмӕ ахуыры хъуыддагмӕ здӕхт кӕй цӕуы сӕрмагонд хъусдард, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд сты нӕ республикӕйы фидӕн. Студенттӕн сарӕзтой чысыл экскурс историмӕ. Радзырдтой сын, ацы аз нӕ университеты сырӕзтыл 66 азы кӕй сыххӕст ӕмӕ ацы рӕстӕджы ам хуыздӕрырдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Сӕйраджыдӕр арӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕн ног комплекс ӕмӕ ныр студенттӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ахуыр кӕнынӕн. Кадджын церемонийы университеты ректор Тедеты Вадим раарфӕ кодта фыццаг курсонтӕн ацы боны цытӕн, загъта сын ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сын цытджын ӕгъдауӕй радта студентты бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Рӕхджы уыдонӕн сӕ царды уыдзӕн фыццаг сесси ӕмӕ сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Было абсолютное понимание важности этого момента, потому как долгие годы, десятилетия у нас спортивные секции бездействовали. Сегодня они абсолютно бесплатные, в этом заслуга нашего президента, как и во многом другом. Так как внимание к нам, оно абсолютное, оно доброе. И я приглашаю первокурсников записываться более активно в наши спортивные секции, их у нас 6, чтобы вы могли развиваться и в сторону спорта. Для этого у нас сегодня есть все условия. Безусловно, огромное спасибо еще раз Российской Федерации, руководству республики за тот прекрасный комплекс, который мы сегодня имеем и где мы имеем возможность работать в полную силу и с полной энергией. Президент дӕр сын загъта йӕ арфӕтӕ ӕмӕ банысан кодта ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахсджиагдзинад нӕ республикӕ ӕмӕ нӕ адӕмон хӕдзарадӕн. Я уверен, что с тем профессорско-преподавательским составом, который здесь у нас в университете есть, у нас все есть основания быть уверенными, что с этих стен выйдут высокопрофессиональные кадры. В этом я не сомневаюсь и, конечно, в этом я желаю вам успехов. Всегда говорил и буду говорить, дорогие первокурсники, да и другие курсы тоже, грызите гранит науки. Это очень трудно, тяжело, но это очень необходимо вам и будущему нашей республики. Сӕрдыгон сессийы ахуыры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ университеты хуыздӕр студенттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты президентон стипендийӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй студентон ӕрвылмӕйон стипендиимӕ фылдӕр кӕндзӕнис президентон стипендийы бӕрц дӕр. Студентты бӕрӕгбон рауад тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ, аив ӕмӕ ӕцӕг бӕрӕгбон ссис паддзахадон университеты ӕппӕт студенттӕн дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон унитарон куыстуат мелиорацийы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Цхинвалы районы хицӕн хъӕуты донхӕры каналтӕ сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕм. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы ацы каналтӕ иууылдӕр сты мӕгуырау уавӕры. Кусджыты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй сӕ ӕркӕной ӕмбӕлон уагмӕ, фӕлӕ ӕмбӕлынц ныхдуртыл дӕр. Сӕ архайд цы бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цӕмӕй сӕрды бонты Дменисы, Сатихъар ӕмӕ Хелцайы хъӕуты цӕрджытӕ донхӕры доны цухдзинад ма ӕййафой, уый тыххӕй паддзахадон унитарон куыстуат мелиорацийы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой доны канал ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ трактор ӕмӕ дыууӕ уӕзласӕн машинӕйы. Фӕлӕ ацы куыстуаты директор Хуыгаты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сӕ куысты ӕмбӕлынц зындзинӕдтыл. Уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕ каналы уӕлӕ сарӕзтой мӕнгагъуыстытӕ, гаражтӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй чысыл дуканитӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ техникӕйӕн йӕ бон нӕу ацы бынӕтты канал бронӕй асыгъдӕг кӕнын. Байдайӕм кусын, куыддӕриддӕр донлӕвӕрд фӕвӕййӕм сахарадӕтты нал фӕхъӕуы, афтӕ бауромӕм. Ма байдайӕм кусын, фӕззӕгы ма уалдзӕгы сӕмӕйнаг сезонмӕ сцӕттӕ кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ уый тыххӕй. Форум дӕр ӕй загътон, техникӕ махӕн нӕ фаг кӕны. Йе уӕхӕдӕг федтат, хайсы дыууӕ техникӕ нӕм сты, дыууӕ тракторы. Уыдон кусынц. Ӕхсӕвӕй-бонӕй кусынц, къӕвда бон сын кусӕн нӕй. Ахизӕнтӕ нӕй фӕсфӕд, куыдӕй нут иууылдӕр сӕхгӕдтой сӕ алыварс йӕ фӕрстӕ, машинӕ бахизӕн уырдӕм нӕй, трактор бахизӕн уырдӕм нӕй. Донхӕры канал цӕрӕн хӕдзӕртты кӕртытӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕттыл кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ кусджытӕн сӕ бон нӕу сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕххӕст кӕнын. Аннӕмӕй та дменисӕгтӕ равдыстой сӕ ӕнӕразыдзинад, сӕ кӕртыты сын уӕрмытӕ кӕй скъахтой ӕмӕ сӕ афтӕмӕй кӕй ныууагътой, уый тыххӕй. Искӕцы сывӕллӕттӕ ныххаудзысты, мӕм уыдон сывӕллон ратдзысты ницӕй тыххӕй. Мӕн адон куы скалой, уӕд та-иу трубатӕ адоны закалдзӕн иуылдӕр. Скалӕт сӕ, пожалуйста, трубатӕ ныккалӕт ӕмӕ саразат куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Донхӕры каналтӕ сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ ма цӕуынц ӕндӕр рӕтты дӕр. Мелиорацийы куыстуаты директор Хуыгаты Владимир куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн сӕ куысты ис ӕндӕр цӕлхдуртӕ дӕр. Жоркаме проблемини тартоер, ну, правобережни, чехачи рошаве. Хави очабете удис 16 метровым хид удис, ман тетто хави шахид, до шеди асарте. Код ну хид соросту тима маулта шедис. Ман тетто, мени орас кунар шаво. Ватидам маже очабете данама дон нолошавджени. ბოზაჯენის ტბეთა წუნორ ველით კოთეთრი შეყავთ აივილდა ბოზაჯესთან ნადუნე. ელენ დალა უქსოდა მაფაჟატ მუდონ სმეტას ჰორესტუი ენენ კათხიშავოდ во время როტო შე ვადა ჰერენ კადნოლსუს ბერქანა მატარა я сезონმა ორჟაგ სოროჟესტამ. Мелиорацийы куыстуаты кусджытӕ сӕ куыст бӕргӕ ӕххӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ цӕрджытӕн сӕхицӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Никӕмӕн ис бар ӕхсӕнадон бынӕттӕм брон калын ӕмӕ сӕ чъизи кӕнын. Ничи ӕмӕ никӕцы организаци у хӕсджын ӕмӕ дын дӕ фӕстӕ ӕфснайа. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы донхӕры каналтӕ иууылдӕр сты ахӕм мӕгуырау уавӕры. Чесиаты Алинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ пайдаимӕ ӕрвитдзысты сӕрибар рӕстӕг. Не мбӕстаг фыссӕг Гатыгкоты Эдуард Брилийы хъӕуы фӕсивӕдӕн бакодта ӕхсызгон лӕвар. Фыссӕджы хъӕппӕрис ӕмӕ сӕрмагонд фӕрӕзтӕй ам арӕзт ӕрцыд спортивон зал. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕм кӕй хъомыл кӕндзысты фидӕны чемпионтӕ. Йӕ баконды церемонийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Уды хъӕздыгдзинад абарӕн ницӕимӕ ис, уымӕ гӕсгӕ хорз адӕймаг кӕй фӕхонӕм, уый ӕххӕст вӕййы ацы миниуджытӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис Гатыгкоты Эдуардӕй дӕр. Уый цард ӕмӕ архайд цӕвиттойнаг сты нӕ адӕмӕй бирӕтӕн. Уый йӕ райгуырӕн Цхинвалы районы Брилийы хъӕуы сарӕзта дыууӕуӕладзыгон хӕдзар, бауагъта йӕм рухс, скъахта цъай, ныккалдта дзы дыргъдон. Активон у ӕхсӕнадон хъуыддӕгты дӕр. Ацы хъӕуккаг уыдис дзӕнӕттаг уӕззау атлетикӕйы Европӕйы чемпион, бирӕ дунеон ерысты уӕлахиздзау Коцты Гри Эдуарды ӕввахс хӕлар. Уый ном сӕнусон кӕныны тыххӕй Эдуард йӕхи тых ӕмӕ фӕрӕзтӕй сарӕзта спортивон зал Брили ӕмӕ Зары хъӕуты фӕсивӕдӕн. Хордыгон хъӕуӕй Коцты Гри уыди чемпион Европы. Ахӕм гыццыл хъӕуӕй Европӕйы чемпион. Ӕмӕ стӕй уыдыстӕм, уый мӕнӕй цъус хистӕр уыди, фӕлӕ хӕлӕрттӕ уыдыстӕм. Ныр уыцы лӕг нал ис, ӕмӕ зӕгъӕн, састистаг уымӕй йӕ номыл исты саразын. Брилийы хъӕуы уӕззау атлетикӕйы спортивон зал бакӕныны церемонимӕ ӕрбацыдысты районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕймӕгтӕ, хъӕубӕсты цӕрджытӕ. Хазар спортивный комплекс уыдзӕни гӕнӕнимӕ кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ рацӕуы, стыр нӕу, фӕлӕ йӕ тыхты цы уыди, ӕй сарӕзта. Амӕй фӕстӕмӕ мах администрацийӕ ххуыс кӕндзыстӕм аслӕгӕн дӕр, мӕнӕ цы гыццыл лӕппутӕ ис ӕмӕ уыдонӕн дӕр ххуыс кӕндзыстӕм, мадӕлы хистӕр Самысты, мӕ сдӕгтӕ гӕнӕн ис, хӕйцын баххуыс кӕндзыстӕм. Залы тыххӕй та ма сфӕнды зӕгъын, мӕ цы ис ухӕ, уыдӕттӕ дӕр ын балхӕндзыстӕм ног азы фӕстӕ. Ӕви абехшат кӕнӕм мах нӕ районы администрацияимӕ. Ноджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Гатыгкоты Эдикӕн, ахӕм ӕгъдау кӕй скодта фӕсивӕдӕн, афтӕ кӕй фӕлӕууыди сӕ фарсмӕ ӕмӕ сӕ кӕй кӕны размӕ. Уӕззау атлетикӕйы зал бакӕнын бынӕттон фӕсивӕдӕн ссис нысаниуӕгджын цау. Ныр уыдонӕн ис сӕ сӕрибар рӕстӕг спортивон тренажертыл архайгӕйӕ кӕм ӕрвитой, ахӕм бынат. Кӕд зал егъау нӕу ӕмӕ дзы инвентар дӕр бирӕ нӕй, уӕддӕр фӕсивӕдӕн ацы хъуыддаг у тынг ӕхсызгон. Бузныг ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын мӕ нохам дзӕбӕх зал кӕй сарӕзтой. Мӕ дӕу ме фсад фӕджан ма иордам дӕр босаджан тренировка ма тренировка кӕнджан. Ма стыр бузныг мӕнӕ чи баххуыс кодта тӕхудынӕн дӕр. Мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, сӕтхӕ нохам дзӕбӕх спортзалы сарӕзтой. Цӕхъус нӕм додынч ма сын бузныг. Хорз хъуыддӕгтӕ райдайынц райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕммӕ уарзондзинадӕй. Ныры рӕстӕджы иууыл карздӕр проблемӕтӕй сӕ иу у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын. Хорз уаид ӕмӕ махӕй алчидӕр хъуыддагӕй куы ӕвдисид йӕ хорз ахаст райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ куы бафӕзмынид Гатыгкоты Эдуарды хорз хъӕппӕристӕ. Уотаты Алена, Гӕззаты Елена, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Адӕмон аивады бахъахъхъӕнын, йӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ йын цӕрджыты хсӕн пропагандӕ кӕнын, нӕ фыдӕлты рагон культурӕ ӕмӕ фольклоры элементтӕ абоны фӕлтӕрӕн лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕнын. Ахӕм у йӕ сӕйраг нысан адӕмон аивады республикон центрӕн. Уыдон ацы аз нысан кӕнынц сӕ фыццаг юбилеон бӕрӕгбон ӕмӕ центры къухдариуӕггӕнӕг науӕдхӕссӕг Козаты Дзерассӕн ӕрдзырдта сӕ дарддӕры архайд ӕмӕ проекты фӕдыл. Адӕмон аивады республикон центр ацы аз нысан кӕны йӕ фыццаг юбилей. Уымӕн йӕ сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 5 азы. Центры кусджыты архайд сӕйраджыдӕр здӕхт у адӕмон аивады хъӕзныгдзинӕдтӕ адӕмы хсӕн пропаганда кӕнынмӕ. Хорз традици сын систы алыхуызон акцитӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ уадзын, кӕцытӕ ӕрбаиу кӕнынц сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы коллективтӕ. Центры къухдариуӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Эльзӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ архайды сӕйраг нысан у адӕмон аивад бахъахъхъӕнын, йӕ райрӕзт ӕмӕ йӕ сног кӕнын. Именно наш центр сегодня занимается тем, чтобы не дать угаснуть тем видам народного творчества, которые кристаллизовывались, зарождались веками. Это наша традиционная культура, и мы должны сегодня делать все, чтобы поддержать его. Адӕмон аивады райрӕзты традицион формӕтӕй иуыл актуалондӕр у алыхуызон конкурстӕ уадзын. Афтӕ ацы аз уагъд ӕрцыдысты адӕмон театры фестиваль-конкурс ӕмӕ музыкалон конкурс Ирыстоны хъӕлӕстӕ, цыран ӕххӕст кодтой хъайтарон ӕмӕ фольклорон зарджытӕ. Сӕрды театралон фӕзуаты уагъдцӕуӕг мадзал Ирон хъазт дӕр тынг популярон уыд бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ республикӕйы уазджыты хсӕн. Ныры рӕстӕджы та адӕмон аивады республикон центр йӕхи цӕттӕ кӕны национ кӕфтыты конкурсмӕ. Ӕппӕт районты культурӕйы хайӕдтӕм ӕмӕ хъӕууон клубтӕм ӕрвыст ӕрцыд уагӕвӕрд, цӕмӕй бакусой ирон адӕмон зилгӕ кафт сног кӕныныл. Очень многие сельские клубы и дома культуры отказались, потому что они не знают этот танец, они не видели этот танец. И этот танец один из значимых танцев наряду с хонго, наряду с симдом. Очень интересный танец, очень скоро канет в лету. Не будет. И вот наша организация путем вот этих фестивалей, конкурсов, мы пытаемся возродить этот танец, проявить интерес. Декоративон аивады конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон дӕр бирӕ сты. Уымӕй дӕр ӕвзонг дӕсныты креативон куыстытӕй рухс кӕны адӕймаджы зӕрдӕ ӕмӕ центр цы мадзӕлттӕ фӕуадзы, уыдон фӕрцы рабӕрӕг вӕййынц ӕвзонг курдиӕттӕ, адӕмон аивады дӕснытӕ. Стыр ӕнтыст вӕййы ӕрвылазон сывӕллӕтты фотоконкурсӕй дӕр. Ам фенӕн вӕййы тынг цымыдисон фотонывтӕ. Афтӕ ма центр цӕттӕ у хъӕууон клубтӕн методикон ӕмӕ практикон ӕххуыс бакӕнынмӕ дӕр. Обратиться за методической помощью, какая-то работа должна идти. И я считаю так, что если не обращаются за методической помощью, то работа не идет, значит, в клубах. Эти наши фестивали являются своеобразным отчетом тоже о проделанной работе. Если мы как-то будем приезжать на места и будем смотреть, почему, вот, если штат есть, если зарплату получают, почему они не принимают участие в наших мероприятиях. Ацы центр ис культурӕйы министрады дӕлбар ӕмӕ министр Зассеты Жанна йӕ хыгъдон пресс-конференцийы банысан кодта, уыдон цы проекттӕ фӕуадзынц, уыдон нысаниуӕг. Центр народного творчества возглавляет Гучмасова Эльза Яковлевна. Она профессиональный работник культуры, и та разносторонность ее работы, то голоса Осетии, то узоры какие-то, то иронков, то что-то другое. Это, поверьте мне, вот маленький комплекс культурно-массовых мероприятий по направлению. Адӕмон аивады республикон центры кусджытӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ис бирӕ сфӕлдыстадон плантӕ ӕмӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕнын. Уыдоны хсӕн сӕ хъуыдыйы фидарӕй ис, чи ферох, нӕ фыдӕлты уыцы рагон культурӕ ӕмӕ фольклоры элементтӕ нӕ абоны фӕлтӕрӕн базонын кӕнын. Козаты Дзерассӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.